Estábamos a punto de irnos y de repente salió este buen pique. Nuestro compañero ya lleva alrededor de 10 minutos luchando con su captura. Aún no visualizábamos la captura hasta que de repente... Ahí está, ahí está. Ahí viene yo, ahí. Ahí, ahí, ahí. Antes ya estaban por la orilla y otra vez se cayó. Ahí está, aquí estoy. No, no, ya está. Escucha, no, está durísimo el carrete, no lo pueden envolver, ve, está duro. Tienes que cansarte, loco. Bien, el verano, que tienes que cansarte. Estás carísimo. Ahí está, ahí está. Ahí, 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 ahí. Cógelo, capla. Señor Pedro. Qué lindo, loco. Qué bestia esta cañita para resistir hoy. Señor Pedro. Ya quería. Finalmente se logró la captura. Pose para la foto.